Наша екипа вчера мала нагоду зняц кадри остатнього преподаваня у тей сезони у орґанизациї подприємства Аґрохома. Тоти предаваня, то, да повем, шицки стручни предаваня, то шицки семенски хижи були, вецка були од вештакох, да повем, минералних гнойох, предаваня заштити, значи, хемия и тоти пестициди и тото. И я думам же посеценосц була досц добра, було 40, 50, 60 людзох на каждим предаваню. Попри комерциялних преподаваньох, на остатнїм вше мож чуц и слово фаховца, и то на нашим язику. Уж даскельо роки ми ше трудзиме буц актуелни цо ше дотика преподаваньох, так же з нєшкайшей нагоди зме пририхтали преподаванє у змислу ефекту суши, хтора нам вше частейше присутна ту у нашим поднєбю, и на даяки способ, на яки способ зоз аґротехнїку, зоз познатима, лєбо менєй познатима сортами и дзепоєднима рошлїнскима файтами, да тоти обставини превозидземе. Парасти у Керестуре досц збогацели свойо знаня, з оглядом на тото же попри подприємствох Аґрохома, Юарбис и ТЕПАМ, уж даскельо роки тоти преподаваня орґанизує и Здруженє паприґарох, хторе надалеко познате у кругох заградкарох, як и паприґа хтору його члени продукую.